Eqaluk Høegh qaammatini sisamani naalakkersuisooreerluni meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisutut tunuarpoq. Tamanna ualisoq nalunaarutigaa. Tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qaammatit sisamat, tassa taama sivisutigisumik Eqaluk Høegh meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisuuvoq. Naalakkersuisut siulittaasuat oqaloqatigereerlugu naalakkersuisutut tunuarnissara kissaatigigakku inuttaanut tamanna qinnutigivara. Eqaluk Høegh Facebookimi quppernermini ualisoq taama nalunaaruteqarpoq. Eqaluk Høegh uippakajaarnermik eqqugaalluni sulinngiffeqarnikuuvoq, tamanna juunimi pivoq naalakkersuisutut ivertinneqarneranit qaammatialuinnaat qaangiuttut. Taamaattumik inatsisit atuutsinneqarneranut naalakkersuisutut akisussaaffia Naaja Nathanielsenimut tunniunneqarpoq. Kingornali aamma nipaappallaarnerarlugu illuatungiliuttunit isornartorsiorneqarpoq. KNR-ittaaq nutaarsiassaqartitsivianit apersorumasaraluarparput, ivertinneqarnerminiilli ullut hunnorujut qaangiutinnagit oqaaseqarumanikuunani. Ualimulli ima ilaatigut Facebookimi quppernermini allappoq. Piffissami sivitsortumi inuttut peqqissutsinnik unammilligassaqarnera ammasumik saqqummiunnikuuara. Qaangerniarneranilu ilorraap tungaanut saakkaluarsimallunga piffissami kingullermi nassuerutigisariaqarpara peqqissutsikkut killiffiga akisussaaffimmillu tigumminninniarnera ataatsikkoortissinnaanagit. Peqqissuserami salliuttariaqarpara. Eqaluk Høegh Inatsisartuni ilaasortaaffimminiit ukioq una naallugu sulinngiffeqarniarluni qinnutigisimagaa Sermitsiaq.AG-mi allaaserineqarpoq. Naalakkersuisutut tunuartup nalunaarnerata kingorna apersorusullugu attaveqarfigisaraluarparput, iluatsinnaguli. Naalakkersuisulli siulittaasuat Múte Bourup Egede maanga aggersarparput iluatsipparput, Múte, tamassa. Qujanaq. Siullermik Eqaluk Høeghip ivertinneqarnerminiit qaammatit sisamat qaangiutiinnartut tunuarneranut qanoq qisuariarpit? Tassa siullertut uggoraara Eqaluk meeqqanut ilaqutariinnullu nunattalu siunissaanut meeqqat pitsaanerpaamik atugaqarnissaannut uummateqarluni sulinissaminut piukkunnaateqarluarluni inissisimanikuummat, taamaattorli aamma ataqqivara inuttut peqqissutsini aallaavigalugu aammalu qaangiiniaraluarluni ilorraap tungaanut aallaraluarluni akisussaaffimmik taama annertutigisumik tigumminninnermi nalaani, taamatut inissisimaleqqinnini aallaavigalugu saaffiginnimmat aammalu qinnuteqarmat naalakkersuisutut tunuarnissaminnut taanna tusaatissatsigut paasilluarlugu soorunami akueralugu inissippunga. Naalakkersuisoq aallartilluarpallaarnikuunngilaq, aamma tamanna oqaatigereernikuuaa siusinnerusukkut. Siusinnerusukkut tunuarnissaa pisariaqarsimanngikkaluarpaa? Tassa periarfissaq alloriarnerlu siulleq tiguneqarnikkut tassaniippoq, aamma qaangeriartorlugu ilorraap tungaanut aallarnikuuneq tassuuna tigugaluarpaa. Aammalu suliassat assigiinngitsut pitsaanngitsumik aallartissimasut oqaatigigaluaraanni illuatungaani isumaqarpunga kommunillu ataatsimoorussaasumik meeqqat ilaqutariillu pillugit suliat pitsaanerusumik kivinneqartalernissaannut tunngasumik ilorraap tungaanut aallartisarnerat aallartipput. Aningaasaliinerit, aningaasanik inatsit suli pinngikkaluartut immikkut aningaasaliilluta Tusaannga sivisunerusumik ammasinnaaneranut aammalu assigiinngitsutigut meeqqat atugaanni pitsaanerusumik sullissinissamut alloriarnerit aamma salliuffigalugu suleqataaffigivaa. Taamaammat alloriarnerni aamma tigusivugut ilorraap tungaanut meeqqat ulluinnarni nunatsinni atugaat ilaqutariillu atugaasa siunissamut pitsaanerpaajunissaannut sulinissatsinnut tunngavigisinnaasagut. Siusinnerusukkumi tunuarnissaa pisimasariaqanngikkaluarpa peqqissusaa eqqarsaatigineqarsimaguni? Tassa kingumut pitsaanerusumik qanoq iliortoqarsimasinnaanera eqqartorneqarsinnaavoq, siunissamut isigerusunnerugunga aammalu siunissamut isigillunga Eqaluk naalakkersuisutut piukkullugu innersuunnikuuara aammalu naalakkersuisunut ilaasortaanissaminut piareersimalluarluni inissisimanikuuvoq. Peqqissuserput ilaatigut tassanngaannaavoq pakasaalluni inississinnaasarpoq. Taannalu inuiaqatigiinni siammasissumik tunngavigissaarlutalu aamma akueralugu inissisimasariaqarpugut. Inuup peqqissusaa nunami maani pingaarnerpaajuaannassooq aammalu peqqissuseq pitsaanerpaajunissaa tunngavissinneqarniartuaannartariaqarluni. Patajaassuseq. Tassa ilisarnaatigerusutarsi. Naalakkersuisut qaammatini sisamani atatsiaannartoq ataaseq tunuarpoq. Illit partiillu illuatungiliuttuugallarasi naalakkersuisuni taarseraanni sakkortuumik isornartorsiortarparsi. Massakkut pisoq naalakkersuisooqatigiit atasinnaassusaannut qanoq ersiutaava? Naalakkersuisooqatigiit ukiuni uani qinigaaffimmi atanissaminnut aammalu pitsaanerpaamik inuiaqatigiinnut tunngavissaqataanissaminnut partiit naalakkersuisooqataasut tapertaasut imaluunniit illuatungiliuttut tamaasa siammasissumik suleqatigalugit sulinissaminnut piareersimapput. Inuup peqqissusaa ilaatigut pakasaalluni oqaatigereeriikkattullu takkussinnaasarpoq aammalu peqqissutsikkut imaluunniit kalluarneqarneq pakasaalluni takkuteriasaarsinnaasarpoq. Taamaammallu taanna takorloorsinnaasimanngilarput qaammatit sisamat matuma siorna naalakkersuisunut pilersitsinermi. Soorlu aamma qinigaaffiup siuliani ilaatigut aamma taamatut inissimasoqartartoq. Taamaammat isumaqarpunga nunatsinni politikkikkut suliaqarutta imaluunniit sulisartuugutta qanorluunniit inissisimagutta utoqqalinersiaqaruttaluunniit peqqissuserput taanna aallaavigalugu peqqinnerpaajunissarpullu tunngavissinniarlugu inuiaqatigiittut nukittorsaqatigiittariaqartugut. Immitsinnut nukimmik tuniorartariaqarpugut pisariaqartitsisullu aamma arlaatigut peqqissutsimik eqqorneqarsimagunik pitsaanerpaamik tunngavissinneqarnissaat aamma pisussaaffigalugu inuiaqatigiittut. Naalakkersuisut qaammatini sisamani atuuteriarluni naalakkersuisoqarfimmit nutaamik ilissi naalakkersuisooqatigiilersusi pilersitassinnik tunuarpoq. Naalakkersuisoqarfittaaq ataannassava? Aap, ataannassaaq aamma immikkut ittumik meeqqat ilaqutariillu pillugit siunissamut pitsaanerpaamik tunngavissiinissaq tassuuna naalakkersuisooqatigiit tunngavissikkusummassuk. Taamaammat massakkut akisussaaffik taanna isumaginninnermut suliffeqarnermullu naalakkersuisumut Mimi Karlsenimut tigummigallartinneqarpoq, taamaalillunilu Inatsisartut ataatsimiilerpata aatsaat inissiisoqarsinnaammat nutaamik naalakkersuisumik suleriaaserput malillugu. Taamanikkussamut inummik tassunga akisussaaffimmi tigusussamik aamma innersuussinissaq naatsorsuutigineqassaaq. Múte, Mimi Karlsenip paarigallarpaa kiap ataavartumik tigussavaa? Ataavartumik kiap tigussaneraa piffissanngorpat nalunaarutigiumaarparput. Aamma massakkuminngaanniit akisussaaffik Mimi Karlsenip tigummigallarnissaanut piareersimalluarpoq. Taamaalillutalu aamma Inatsisartut ataatsimiilertussaapput september 24-ani, tassa qaammat ataatsimiissaa qaangiuppat, tassa taamanikkussamut paasiumaarparsi kina innersuullugu tassunga siunissamut meeqqat ilaqutariillu pitsaanerpaamik atuaqarnissaannut tunngavisseeqataanissamut siuttuunissaminnut inissisimasussaq. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede, qujanaq pulaarsinnaagavit. Qujanaq, sapaatip akunnerani naanersiorluarisiuk. Maanna naalakkersuisuusuni Partii Anneq Inuit Ataqatigiit qaleralinnut akitsuutip peerneqarnissaanik Inatsisartunut ukioq qineqqusaaruteqarput. Aaqqiisariaqarpugut. Taamaammat Inuit Ataqatigiinni oqarpugut siunissaq unammillernartinik pisussaaffiliimmat aalisakkanut akitsuut, tassa qaleralimmik akitsuut sinerissap qanittuani atorunnaarsissavarput, aalisartut kaasarfimminnik piareersimasuuteqarnissaat taamanikkussamut qulakkeerusukkatsigit. Tamannali piviusunngussanersoq maanna oqaatigerusunngilaat. Aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuup isummernissaa utaqqeqqaarusukkaat aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Asii Chemnitz Narup allappoq. Taamaammat Inuit Ataqatigiinnit oqarpugut siunissaq unammillernartunik pisussaaffiliimmat aalisakkanut akitsuut, tassa qaleralinnut akitsuut, sinerissap qanittuani atorunnaarsissavarput, aalisartut kaasarfimminni piareersimasuuteqarnissaat taamanikkussamut qulakkeerusukkatsigu. Kommunimi Inatsisartunilu politikeriusimasup Storm Ludvigsenip suliffeqarfiutaa Tarraq Nuummi angerlarsimaffeqanngitsut unnuisarfiannik ingerlatsisuusoq suleqatigineqarunnaartoq Kommuneqarfik Sermersuumit nalunaarutigineqarpoq. Suliffeqarfiup innuttaasunut ajornartorsiuteqartunut sullissinermik naammaginartumik tunniussisinnaannginnera tunngavilersuutigineqarluni. Tamanna kommunip nittartakkamini ilisimatitsissutigaa. Tarraq innuttaasutsinnut ajornartorsiuteqartunut sullissineq naammattoq tunniussinnaanngilaa. Kommuneqarfik Sermersuumi suliffeqarnermut isumaginninnermullu ataatsimiititaliami siulittaasoq Inge Olsvig Brandt Inuit Ataqatigiinneersoq taama oqarpoq. Nunatsinni coronamik tunillatsittut nutaat 11 ullumi paasineqarput. Taamaalilluni nunatsinni maannakkorpiaq tunillatsissimasut katillugit 76-inngorput. Tunillatsittuni nutaani 10-iliusuni arfineq-pingasut Sisimiuniipput sisamallu Aasianniillutik. Sisimiuniittut sumi qanorlu tunillatsissimaneri ilisimaneqanngitsoq nunatsinni nakorsaaneqarfiup ilisimatitsissutigaa. Taamaattumik illoqarfimmi suli tunillaassuuttoqarpoq. Aasiannili tunillatsittut nutaat sapaatip akunnerata ingerlanerani tunillatsittumut paasineqartumut qanimut attaveqarsimasuupput. Narsap eqqaani qaqqap kuannersuarnik aatsitassat qaqutigoortut ooraanilu kisiisa tusaamaneqaatiginngilai. Aamma ujaqqanik pinnersaasiassanik tuttupitsinik allanillu peqarnera atorluarneqarsinnaasoq Kuannersuarni aatsitassarsiornissamut suliniut pillugu Qaqortumi innuttaasunik ippassaq tusarniaalluni ataatsimiisitsisoqarnerani soqutigineqarluni oqaluuserineqartut ilagaat. Kuannersuarni aatsitassanik qaqqutigoortunik aatsitassarsiornissamut Greenland Mineralsip pilersaarutaa pillugu Kujataani innuttaasunik ataatsimiititsisarnerit siulliit assigalugit Qaqortumi innuttaasut apeqquteqarusuttut apeqqutiginiagaat allattorneqarput. Greenland Mineralsip Kuannersuarni pilersaarutaa piviusunngussanngippat Kujataani suliffissat allat suut Naalakkersuisut Kommune Kujallermilu siuttut suliniutigisinnaaneraat pillugu Ulrik Maki Lyberth apeqquteqarpoq. Tassa maluginiarnikuuakka maanngaanniit pigama suliffissanik nutaanik maani aamma amigaataqartoqartoq. Apeqqutigineqartoq pillugu avatangiisinut naalakkersuisoq Kalistat Lund isiginnaarut atorlugu ataatsimeeqataasoq aatsitassanut naalakkersuisoq Naaja H. Nathanielsen Kommune Kujallermilu borgmesteri Stine Egede eqqarsaatigisartakkaminnik saqqummiussuipput. Tuttupitsit imaluunniit allanut aamma tappikani ujaqqanik kusanartunik peqarpoq, tuttupitsiinnaanngillat. Vision 2 atilik 2000. Kuannersuit nunani tamalaani tusaamaneqalersimanera ataatsimiititsisut qularutiginngilaat. Kuannersuit immineq taanna periarfissaqarpoq. Nunarsuarmi ilisimaneqalereeqqimmat. Ila atorluarneqarsinnaalluni taanna ateq Kuannersuit. Taamaalilluni tappavani takornariaqarnikkut inerisaasinnaaneq periarfissatut isigivarput. Sutalit ujaqqat uku pinnersaasiassat tuttupitsinik taaneqartartut Narsami sanaluttartut ilaasa iluaqutigilereersimavaat. Suli annerusumik iluaqutiginiarneqarsinnaasut aatsitassanut naalakkersuisoq Kommune Kujallermilu borgmesteri isumaqarput. Det er småskala, vi skal bruge meget mere. Suliniutit annikitsut atorluarnerusariaqarpagut. Inissisimaffiup alutornartup nunarsuarmut ammaanneqarneratigut Ujarassiuunimmi nunarsuarmi tamaneersunit ilisimaneqarpoq. Aatsitassarsiornermi inatsit allannguallanneqarsinnaappat mikisuaqqanik nammineq sanaaminik inuit anissisinnaanngorlugit ila. Soorlu periarfissat tamakkua eqqartorneqarsinnaapput massakkut takornariaqartitseriaatsip saniatigut. Apeqquteqartulli apeqquteqaatini kisiat pinnagu Kuannersuit pillugu innuttaasunik tusarniaalluni ataatsimiititsisoqarnerani pissarsiaqarluarneqarpoq. Paasisaqarpunga ingammik uanga naamersuminngaanneersunik. Tassani tunngavigisaqarluarnerulerpunga iluamik paasisaqalereerama qanoq pinngortitamut aamma ajoqutaatigisinnaanera. Kuannersuarni suliniut Kujataani suli oqaluuserineqarallassaaq unnugu Igalikumi aqagulu Nanortalimmi tusarniaalluni innuttaasunik ataatsimiisitsisoqassaaq. Biilit innaallagiatortut atorlugit sukkanniunneq Extreme E Kangerlussuarmi aqagumiit aallartissaaq. Sukkanniuttussat ullumi ulloq sungiusarfittut atorpaat, aaqqissuussarlu inuppassuarnit ulapputigineqarpoq aamma Qeqqata Kommunianit. Biilinik sukkanniuttussat unammiffissartik ullumi sungiusarfigaat. Sukkanniuffissartillu misilittarlugu. Tamaanilu Kangerlussuup qinnguani Sermersuup qanittuani biilit innaallagiatortut atorlugit sukkanniunnissaq Qeqqata Kommuniani sulisunut ulapputaaqaaq. Ullaarnganiit unnussuup tungaanut ila unnuaqqa qaangerujussuareerlugu aatsaat innartarluta taamannak. Kisianni tassami pissusissamisut isigivarput. Ila aamma nittarsaanneqarnissaa nunarput kusanartumik. Qeqqata Kommuniani ila Kangerlussuaq manna nuna taava pinngortitaq qanoq pissaaneqartiginera, qanoq kusanartiginera pingaartikkatigut aamma takutinneqarnissaa. Tikeraartummi ukua sukkanniuttut inuit 700 missaannik amerlatigipput. Aningaasaliisut, aaqqissuisut piginnittut allallu maanga tikeraarput. Nunatsinnullu tikeraarnerat aamma misigisaqarfiussammat Qeqqata Kommunianit piareersaassunneqarput. Nunatta pissarititai soorlu ukua orpikkat naasullu pinnersaataapput. Taakkuinnaanngillalli piareersarneqartut. Umimmaanniaqquit tuttup nassui assigisaanillu kusassarlugu tupersuliarivarput. Taamatut pereerutsigu taava aamma qaannat, qanga piniutit sakkusoorlu soorlu saaqqutikujuit assigisallu taamatut saqqummerneqartussaapput. Taavalu ila aamma uaajeertut assigisallu tamakku tamaasa piareersarlutigit pereerput. Tuparnaq Kreutzmann Kleist suleqaterpassuanilu aaqqissuussinermut Sisimiuniit suliartorput. Nammineq aamma biilit sukkanniutit malinnaaffigalugit immikkorluinnaq misigisaqarfigai. Maani taamatut una takunikuunani pikkunartorujorujussuuvoq. Taamaammat tupiginngilluinnarpara nunatsinni aamma sineriammi tikerartut ila takusarusummagit uku biilit. Suleqaterput Naja Møller Kangerlussuarmi sukkanniuttoqarnerani malinnaasoq toqqaannartumik attavigeriartigu. Naja, Kangerlussuarmut ippassaq tikipputit, aaqqissuussaq taama angitigisoq qanoq maluginiarpiuk? Tassa tikeqqaarama maluginiagaqanngilanga inuit ikittuartut takuakka. Kisianni taakkununnga sukkaniuffissamik ullaaq takkunniariarlunga inupparujussuit assigiinngitsorpassuit naapippakka. Baanimi aaqqissuisut, teamit, sukkaniuttussanik biilinik aaqqissuisut. Nutaarsiassaqartitsivinninngaanniillu nunarsuaq tamakkerlugu aggerput. Brasiliamiit, ABC-miit, tassa Amerikaminngaanneersut naapippakka aamma. Aqagu unammisoqartussaavoq, aatsaannguaq takusatta saniatigut susoqarpa? Tassa ullumikkut sungiusarnerit ingerlapput, aqagu unammisoqarnissaanut sungiusarlugu baani. Taava taassuma saniatigut tassa inuit imminnut naaperrapput qanoq inissisimanerlutik. Maannakkut coronap naligaa inuit taamatut amerlatigisut tikillutillu ataatsimuussammata corona tuniluutsinnaveersaarniarlugu qanoq iliortoqarpa? Tassa ima taallugu Porpilimiittut inuit, tassa taakkuupput sukkaniuttuni peqataasut, aaqqissuisut, baanimi sulisut, nerisassanik suliaqartut, kikkut tamaavimmik taakkunani Porpilimi ilaasut, Kangerlussuarmi innuttaasunut attuumassuteqartussaq qanilleqqusaanngillat. Soorlu pisiniarfinnuinnarluunniit pisiniarnissaq aamma killilersugaavoq. Tassa corona tuniluutinnginnissaa tassani mianersuullugu. Corona peqqutigalugu Kangerlussuarmi sukkanniuttussanut avataaniit isiginnaariartoqannginnissaa kaammattuutigineqarnikuuvoq. Qanormita ililluta malinnaasinnaassaagut? Tassa maannakkut paasinersuut naapitatsinni oqaluttuunneqarnitsinni sinerissami aggertoqarpoq, aamma isiginnaariartoqarpoq. Kisianni taakkua qaqqamiissapput tunuatungaani isiginnaarlutik. Kisianni tassa KNR-ikkut, KNR TV-kkut aqagu quleqeqqaninngaanniit sukkaniunnermi angunniunni siulliit taakku aallartinneranni toqqaannartumik isiginnaarneqarsinnaassaaq. Yes, Naajamut qujavugut. Qanorooq naanialissavarput. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani TV-kkut nutaarsiassiinitsinni kingullermi saqqummiussinnaasagut. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, unnussiorluarisilu.